Урал батыр — башҡорт халыҡ эпосы. Борон-борон борондан кеше-маҙар килмәгән, килеп аяҡ баҫмаған. Ул тирәлә ҡоро ер барлығын һис кем белмәгән. Был яғын диңгеҙ уратҡан булған тиҙәр бер урын. Унда булған ти борон Йәмбирҙе тигән ҡарт менән Йәмбикә тигән ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа уларға, ул урында юл асыҡ. Барығыҙға шуны әйтәм: яҡшылыҡ булһын атығыҙ, кеше булһын затығыҙ. Яманға юл ҡуймағыҙ, яҡшынан баш тартмағыҙ. Тигән һүҙен әйткән дә Урал батыр үлгән, ти. Ҡайғырышып барыһы башын түбән эйгән, ти. Күктә йондоҙ атылып, Һомайға оран биргән, ти. Һомай ҡош тунын кейеп, шундуҡ осоп килгән, ти. Үле ятҡан Уралдың